Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 19 tlawngkai ni thum zan ah cun Kennedy tlang ih ralhrang pawl dawi suak in Chin Brotherhood in an luah sal zo. Tamu ih raltlan pawl thla hnih sungin an tlung lo asile rammi sinak in kan lo hlon ding, tiah Pyusawṭhi pawl in an hro. Ṭawngkhayan khua jet fighter in bom a thlak, khuasung mi pawl le ṭilva a tuahmawh nasa. Dipayin peng ih raltlan pawl beunak gyrocopter pathum in bom an thlak ih raltlan mi pahnih in hriam an ngah. Pauk peng ah ralhrang pawl in tualsung mi 20 tlun an that ih inn 30 an ur. Myaing ih mipi neihsiah rutu ralhrang pahnih an kap ih pakhat a thi, pakhat hriamhma pu in an kai. Tuini Chin Info theihkauhnak ah cun Tidim peng ih Kennedy tlang thuanthu kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Kennedy tlang ih ralhrang pawl thianfai in Chin Brotherhood in an luah sal zo. Chin ram saklam Tidim peng sung ih ralrelnak hmun pawimawh zet Kennedy tlang cu mizan sun November ni 18 ni ihsin Chin Brotherhood mipi ralkap pawl in rei lote sung burak khuartu ralhrang ralkap pawl thianfai in a pumhlum ih an luah fel zo thu le ralhrang ralkap pawl ih hriamhrei ziangmawzat an laksak thu a hmunram ih inntek PDF Zolen cun an run tarlang. Tualsung mipi sahimnak le ralrel dan thil thu ruangah ni ziangmawzat sung cu Chin Brotherhood mipi ralkap pawl in hmaton ih kap aw rumro loin an pel lawk ih ralhrang ralkap pawl cun November ni 4 ihsin Kennedy tlang kem ah bu an khuar lawk. Chin Brotherhood pawl in Kennedy tlang kem ih ralhrang pawl cetmat ih an vun tuam sal taktak cu ralhrang pawl an ṭekdarh thluh ih November ni 18 ni ah Kennedy tlang kem cu Chin Brotherhood ralkap pawl in an la fel thei. Hi ṭum Kennedy tlang kem ih kah awknak ah hin ralhrang ralkap pawl kut sung ihsin hriamhrei ziangmawzat an laksak thei. PDF Zoland Breaking News tiin tuini ah live rori in an run thlah ih announcer Lia Ruth Nelngam cun hitin a run phuang. 2025 November ni 29 ni ihsin hrilawknak a can khawsuah theinak ding hrang ralkap thazaang tamzet thawi rallam run sialtu SSPC ralhrang ralkap pawl cu Chin Brotherhood ralkap pawl in ralrel dan thil thu ruangah rei lote sung an rak hrial lawk hnu November ni 18 ni ah Kennedy tlang kem cu an la sal thei ih Chin Brotherhood ralkap pawl in an kut sungah an ret fel thei zo. Ralhrang ralkap pawl kut ihsin hriamhrei ziangmawzat khal an lonsak thei tiah thei a si. Ralhmai ral a dotu PDF Zoland pawl in an run kuatmi video file pawl thawn breaking news tawi kan run pholang ta ding. ZFU PDF Zoland ih ṭuanvo neitu pakhat in a video file pawl cu a run play ih Tidim peng sung ih inntek PDF Zoland ih hohanak in tu hi Chin Brotherhood pawl in ralhrang pawl ih rei lote sung bu an rak khuarnak Kennedy tlang kem an lak fel hnu a sung lut ih hmunram thianfainak an tuah lai a si. Tuizing thuthang kan phuan zo vek khan Tidim khuapi an ralhrang ralkap bawi tumbik Biuha hmu hman hriamhma nasa zet a ngah ih thih nun hliah loin tu hi sizung ah an tuamhlawm rero. Chin Brotherhood mipi ralkap pawl ih Kennedy tlang an vun nuai ah hin ralhrang ralkap pawl hin an neh lo nasa ti a lang ih video sung kan hmuh vek hin an meithal pawl hman an rak tan zelzel ih lusam mang loin an tlan asilole an thi ti cu a fiang. PDF Zoland inntek ih hohanak in Chin Brotherhood mipi ralkap pawl cun a kem lawng si loin a tlangmual pumpi in fangkual in hmunram thianfainak an tuah rero. Tamu ih raltlan pawl thla hnih sung ih nan tlun lo asile rammi sinak in kan lo hlon ding tiah Pyusawṭhi pawl in an hro. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi ah rambuai ruang ih mai inn hlum, mai inn le lo tlansan ih ral a tlantu mipi pawl cu Pyusawṭhi pawl in thla hnih sung ih nan ra tlungkir lo asile rammi sinak in kan lo hlon ding tiah an hro thu tualsung mipi pawl in an rel. November ni 16 ni ah khan Tamu khuapi sung ih veng ṭhen 12nak Vaipabung veng ah Pyusawṭhi hotu Tan Nei in mipi pawl a ko khawm ih mah le inn lo cio ah a hnget ih um ding, kannih khal in kan lo hnaihnok lo ding, raltlan pawl khal ko tlung thluh uh. Nakum January thla sung ih ra tlung lo cu rammi sinak in kan hlon ding. Ramri tluan lam khal nan va lawi leng in nan veivak thei, asinain nan phone kha keng lo awla nan phone nan keng ih a sung ih thil pakhatkhat an hmu asile ṭuanvo kan la thei lo, tiah ṭhat cuh hmel zet ih a sim thu tualsungmi pakhat in a rel. Pyusawṭhi pawl in tu vekin mah khua le ram ih tlung dingah an ko nain raltlan mipi ziangmawzat cu tlunnak ding inn khal an nei nawn lo. Hrekkhat cu tlun an duh zet nain Pyusawṭhi pawl ṭih ruangah an tlung ngam lo. Tamu khuasung ih laihlum pakhat cun, "Zoso mai khua mai ram mai inn hlum te ih tlung duh lo um ke? Kah awknak le ziang thubuai hman a um lo khalah hi Pyusawṭhi pawl hin vok lal len in an leng ih zawipai fa saw tuar thei ce ding. An ka leng cun ṭhat cuh zet vekin an ṭong nain an tuahnak ngaingai cu phun dangpi a si ṭheu, curuangah zum thei an si lo. A hlan ih an thil rak ti dan liangluang zoh in kan fim thluh thlang, tiah a rel. Tamu khuapi sungah hin Pyusawṭhi pawl in tualsung mipi pawl hriamhrei rinsan in tharum hmangin an kai, sumpai an dil, sanvang um loin an that rero. Cuti rori mipi soisa ih an dekcok ringring ruangah tuar thei loin mipi pawl cu mai inn lo tansan in ral an tlan sawnmi a si. An ral tlan hnu ih an inn le lo tantami Pyusawṭhi pawl ih an rak siatsuahsak ruangah Tamu ih ral tlan ziangmaw zat cu va tlunsalnak ding inn le lo khal nei nawn lo dinhmun ah an thleng. Taung Khayan khua jet fighter in bom a thlak, khuasungmi le ṭilva a tuahmawh nasa. Magui ramṭhen Gangaw peng saklam ih Taung Khayan khua cu mizan ah khan ralhrang ralkap pawl in jet fighter in bom an thlak ih, laihlum khuasungmi mi pasarih hnak ih mal lo a tuahmawh hleiah an ṭilva khal tam zet an thi, tiah thei a si. Tara-U Air Base ihsi hung zuang jet fighter pakhat in mizan November ni 18 zan nazi 9 le minit 49 ah ṭum khat, zan nazi 9 le minit 54 ah ṭum khat tiin ṭum hnih rori bom a hung thlak. Taung Khayan khuami laihlum mipa pakhat a thi ih midang pasarih hnak ih mal loin hriamhma an ngah. Mipa panga le nunau pahnih in hriamhma an ngah, tiah thei a si. Cuih hleiah an zuatmi an sor lai an caw khal pariat an thi. Tuihrawng thuthang cu Kali thlanglam, Gangaw peng, Yaw ram, Saw ram jet fighter in bom an thlak ti a si deuh ringring. Ziang khuasawn lo ralhrang pawl ih kutthak kan tuar pang lonak dingah zo cio khal tlunvan ral lak ihsi ralring cio dingin kan sawm aw duh a si. Dipayin peng ih raltlan pawl beunak gyrocopter pathum in bom an thlak ih raltlan mi pahnih hriam an ngah. Sagaing ramṭhen Dipayin peng nisuahlam Yinci khuakiang ih raltlan pawl ih khuasatnak hmun cu tuihsun simlam kau nazi 1 le minit 13 ah khan a san le vang zianghman um riai loin ralhrang pawl ih gyrocopter pathum in bom an va thlak ih raltlan mipi pahnih in hriam an ngah, tiah Dipayin peng ih mipi ukhruainak ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Hiti raltlan pawl umnak bom va thlaktu gyrocopter pathum hi Monywa khuapi sungih Anauh Myauk Dain Sit Ṭhana Chauh an timi Nahmah kha ihsi hung zuang an si. An tuahmawhmi hriamtuar raltlan pahnih hi mipa veve an si. A san le vang ziang khal um lo riai in bom an va thlak lawk mai. Raltlan mi pahnih a tuahmawh tiah kan thei. Phone signal a ṭha lo tuk ih kan pehtlaih aw thei ngut lo. Hriam ngah mi pahnih hi mipa veve an si an ti. Pakhat sawn tla cu a hriamhma a na zet si hmang. Anih pawl hi Shuibu peng ihsi ral hung tlan an si, tiah Dipayin peng Pa Ah Phah ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Kali le Chin ram lam tiang thu hun pe thluhtu Monywa khuapi ralhrang pawl ih hmunpi Nahmah khah thawi an nai awk tuk tikah Dipayin peng hin ralhrang pawl kut an tuar nasa ih kan dung October ni 25 ni khalah khan Dipayin peng sungih Bohdam khua cu ralhrang pawl in jet fighter in bom pahnih an rak thlak dah. Pauh peng ah ralhrang pawl in tualsungmi 20 tlun an that ih inn 30 an ur. Magui ramṭhen Pauh peng sungih tufang ih rallam sial rerotu ralhrang ralkap pawl in lam hmuhtu dingih an kaihmi tualsungmi pariat cu an that ih an kut sungih mi 20 an kaih lai tlunah ralṭhuang pali ih ṭhen aw in khua an ur rero tiah thei a si. Ralhrang ralkap pawl cun Operation Kawlam pali ah ṭhen aw in November ni 16 ni si khan Pauh peng saklam khua pawl an nor thok ih khua 40 le khua hnih rori si mipi 35,000 hrawng cu tufang hi hramlak ah ral an tlan rero. Ralhrang pawl ih ralthuam tuahnak hmun Kapasa Hnaseli si khalin cat loin pukpi in an kap rero ih vanzam khalin bom an thlak rero tiah thei a si. Tuihsun November ni 19 ni ah hin cuih ralhrang rallam sial pawl in Ṭhepin khua ih mipi inn paruk, motor retnak car garage pakhat le dawrkhan tampi an siatsuah. Mizan sun khalah khan Chauhka khua ih ralhrang pawl ih a hnget ih an umnak inn 30 an ursak. Ralhrang nunrawng pawl hin Pauh peng sungih rallam an sial thok ihsin tuini tiangah lam hmuhtu dingih an kaihmi tualsungmi pahnih an thahmi telin tuini tiangah mi pariat rori an that zo. Cuih hleiah an kut sungah tualsungmi mi 20 an kai lai tiah thei a si. Hi ralhrang uico pawl le piu uico pawl in nunau pahnih telin tualsungmi pariat an that zo. Culak ih pahnih cu lam hmuhtu dingih an kaihmi an si. A dang paruk hi cu khuasung an va luh hnawh lai ih an thahmi an si. An kut sungah tualsungmi 20 an kol lai ih Pyusawṭhi khualam ah an khor vivo, tiah Pauh peng ih tufang mipi bawm rerotu pakhat in a rel. Myaing ih mipi neihsiah rutu ralhrang pahnih an kap ih pakhat a thi, pakhat hriamhma pu in an kai ngah. Tuizing November ni 19 zing nazi 8 le minit 45 khan Myaing peng Sethmuh Hnit ih mipi neihsiah ru rerotu ralhrang ralkap pahnih cu mipi ralkap in an hual ih pakhat cu kap that in a dang pakhat sawn cu meithal ih ngahnak hriamhma thawn a nung in an kai, tiah Angiami Ṭatpawngsu ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Cuih ralhrang ralkap rukru pahnih te kut sungin MA1 meithal zun khat, MA1 ziandawng 473, ziandawng magazine kawp ruk le ralkap thuamthil hrekkhat an lonsak. Myaing Pa Kah Phah, Good Brothers le Angiami Ṭatpawngsu pawl ṭangkhawm ih va kap an si. Cun Mandalay ramṭhen Minchian peng sungih Nathuci le Minchian karlak zinpi par ih ralhrang gate le an daibualnak hmun cu tualsung ih hriamkai pawlkom ṭangrual pawl in November ni 14 ni simlam nazi 5 le khuai ah khan drone thawn bomb panga an va thlak ih tuahmawhmi an nei cu si ko ding, Minchian kawpi ihsin ambulance an ra thleng cih ih ralhrang pawl an ra thiar hnohno, tiah an rel. Hi ṭum hi Monywa Drone Force Cia Khin Seng, Tanaung Mi Sit Chaung, Justice Warriors Ṭatphuai, Revolutionary Air Force, Daung Min Ci Ṭatphuai, Minchian District Battalion 11nak, Letyung Ṭat 925 Guerrilla Force Ngazun, Peacock Drone Team le Amantit Guerrilla Force pawl ṭangkhawm ih bomb va thlak an si. Chin mipi ralkap pawl in ralhrang pawl kut ihsi Kennedy tlang an lon sal lomnak ah tuizan cu Tidim peng sungih Kennedy tlang asilole Kennedy mual thuhla tawi hi Chin Info theihkohnak program ah ka run than ding. British san lai si an rak sunsak zetmi Chin ram Tidim peng sungih Kennedy tlang hi Chin ram pumpi tlang sang bik sangtu a si. Tipi thuanthum ihsi mita 2703 ah a um ih, fit in kan rel le fiang sawn ding bang, fit 8868 ih sang a si cu. Leitlun ralpi pahnihnak lai ah khan Japan ralkap pawl in hi Kennedy tlang ah hin bu an rak khuar nasa ih, India mi British ralkap Subedar Ram Sarup Singh ih ho in hi Kennedy tlang ih Japan pawl ih ralhruang an va sim ih an laksak thei. Hitawk hmun ih Japan pawl ih ralhruang hi ralhruang menmen si loin ralhruang hngetkhoh ngaingai a si an ti, a hminthang zet si hmang. Subedar Ram Sarup Singh ih ho in an va sim ih an lak thei ruangah British kumpinu in Subedar Ram Sarup Singh cu Victoria Cross sunloihnak a pek phah a si. Japan ralkap pawl hin thlah ta mai an ui tuk ruangah Kennedy camp cu an ra kir hnawh sal ih Subedar Ram Sarup Singh ih ho in theitawp an rak kilveng. Cuih an kah awknak ah Subedar Ram Sarup Singh cu hriamhma a ngah ih a thih phah ti a si. Subedar ti hi Kalaram lam reng kawhnak deuh a si ih kan theih lo pangah tulai kawh dan cun Junior Commission Officer, JCO, tiah a theih ol deuh ding ka zum. Kan pale pawl cun an theih tuk tak ah mak in mak nain. Japan ram Nagasaki le Hiroshima ih US in nuclear bomb a thlak ihsin Japan ram ih fascist ralkap cu an op rup ri a ti thei ih an dung sip hret hro vivo ih leitlun ralpi pahnihnak khal a daih phah ta a si. Leitlun ralpi pahnihnak lai ih an bomb thlakmi tan pawl hi an nauhak deuh lai tla cun biakinn dar ah an hmang ih an khing ṭha roro ngaingai. Khati Japan pawl an dung sip ih leitlun ralpi pahnihnak a daih khan Cikha ram ah khin an ti si lawm. Raldonak ṭeng ziangmawzat an tan ta. Hrekkhat cu a ticem ruangah tla si kei, hrekkhat cu anmai sahimnak ding hrangih an tlansanmi khal um kei cu. Khasan lai kan Chinmi pawl hrangah cun vun hmannak dang um hek lo. Bomb tan tla biakinn dar ih kan hman vek deuh khan nauhak pawl in cikuk relhnak ah hin an hmang ih a nuam hi an ti thei lutuk ti si. A rem zet ngai ding ti uh law, a sin tein ong vengvo kei, an lut kei, a bihnak te khan an bih kei. An pukpi kahnak vek tla a mu rak um lai kei ti phan um in, Chin ramah ṭeng an tantami tampi an um ti thei in, Kalaram ih mi rak bengvar deuh pawl an ra ih, culai san ih Chinmi pawl ih kan sunsak em em mi cifun tampi an run keng. Khualal hnenah ṭeng pakhat le cifun pakhat thleng awk an dil ih, khualal pawl cu an rak lungawi thei zet ti si. Lai ṭong ṭhim ih nu dang riam, fa dang riam ti vek, Kala pawl le lungawi hiam hiam, khualal pawl le lungawi em em, a va ṭha ve ti uh law, cifun khat cu ziang hmuah man saw si kele. Khai leitlun ralpi pahnihnak san lai hrawng ih an hman tlanglawn deuhmi raldonak ṭeng pawl hi a man ka vun hliak lai deuh ih, US dollar in million 1.9 ihsin million 14 hrawng, ting zawng cun ting 19 ihsin ting 140 hrawng an si cu. Kawlram paisa tla cun a rel ngaihnak khal ka thiam nawn lo. Ai ha, poi tuk aw, a ti cu kel tetek hi maw na ti tla si men thei. Tuisan khalah hin aw, kan Chin ram le kan Chin miphun sinak, kan manmual le kan khursung suak pawl hi cui ret hrawng in kan zuar rero tla rak si ziar men thei ho ngei. Aw, kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang thar hlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Duhdawtmi Chin Info a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, nan zate in ihmuh thaw tein mangṭha cio uh law.